Allah hadal majlis insyaallah mahsub ala sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Dan Masya Allah, Alhamdulillah pada malam hari ini juga akan terhubung kita dengan majelis keilmuannya Syekh Abu Bakar bin Salim. Dan al-muassis hadal majlis Al-Habib Abdul Qadir hafizahullah wal Habib Hashim bin sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Dan di antara pembina dan penceramah juga seluruh rutin-rutinnya di majelis ini adalah beliau Habib Abdul Qadir Al-Hasani dan Al-Habib Hashim bin Abdullah bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Hadal majlis مجلس نور ومجلس بركة يجب أن نتعاون جميعا عليه. Dan majelis seperti ini kata beliau adalah majelis yang penuh dengan cahaya, penuh dengan ilmu, penuh dengan keberkahan. Maka seyogianya kita semua untuk saling membantu untuk mendirikan majelis yang seperti ini. من يخدم في هذا المجلس يخدم النبي صلى الله عليه وسلم. Barang siapa yang berkhidmat membantu majelis ilmu seperti ini kata beliau, hakikatnya dia membantu ilmu, membantu majelisnya Rasulullah sallallahu. الحمد لله نستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله ولا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أيها الحاضرون الكرام وبالخصوص شيخنا الشيخ عبد السلام والمترجم يوسف بن Yusuf, jadi Kota Bangun P1 yang menjadi ketua majelis Ta'lim Nurul Yakin, para orang tua, tokoh masyarakat sini aja Haji Muhammad Saidiman, hadirin wal hadirat, ibu-ibu, ada tokoh-tokoh wanita yang saya tidak sebut. Insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah malam ini Allah kumpulkan kita di majelis yang penuh barokah ini. Kita bersyukur kita kedatangan tamu. Ya. Tamu dari jauh, dari Yaman, dari Hadramaut. Ya. Ini ada bersama kita, insya Allah apa yang beliau nanti sampaikan bermanfaat dan jadi bekal untuk kita semua. Untuk kita berfastabiqul khairat, bagaimana kita mencintai majelis dan bagaimana kita insya Allah menjadi orang-orang yang beriman, orang-orang yang berilmu. Karena sesungguhnya Allah akan mengangkat, yarfa'ullahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat, itu yang kita harapkan, derajat kita di sisi Allah akan diangkat karena kita termasuk orang yang beriman dan kita punya pengetahuan agama yang mumpuni. Mudah-mudahan kita semua sebentar nanti kembali ke rumah kita masing-masing, dosa-dosa kita telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan taslim semoga tetap tercurah kepada kekasih Allah Khatamul Anbiya wal Mursalin, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semoga limpahan salawat dan taslim tercurah kepada kita semua dan keluarga kita. Dan semoga kita semua di yaumil akhir nanti mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, saya tidak akan mengisi lagi karena kita punya tamu. Kita akan dengar apa yang nanti beliau akan sampaikan kepada kita semua. Kita simak dengan baik. Mudah-mudahan ini menjadi bekal untuk kita. Kemudian setelah selesai beliau memberikan tausiah pada malam hari ini, kita insya Allah mari kita doakan Guru Abdurrahman, ya,
Beliau termasuk pembina majelis ini dan juga kepada mantan ketua majelis ini, Pak sama Pak Dukri ya. Insyaallah kita doakan mereka, mudah-mudahan doa kita semua, mereka akan diberikan Allah tempat yang sebaik-baik tempat di sisi Allah. Dilipat gandakan oleh Allah amal kebajikan mereka dan dihapuskan Allah daripada dosa-dosa mereka. Dan kita semua yang membacanya, insya Allah pahala yang berlipat ganda Allah berikan untuk kita semua. Saya berharap mari kita, sekali lagi saya sampaikan seperti tadi, mari kita berfastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebajikan untuk kita menghidupkan majelis-majelis ilmu, supaya nanti insya Allah ini menjadi bekal kita. Karena Rasulullah tidak mewariskan apa-apa untuk kita. Rasulullah mewariskan ilmu dari para ulama. Dan alhamdulillah seseorang ulama ada di hadapan kita semua. Inilah pewaris yang disebut warathatul anbiya. Inilah pewaris-pewaris Rasulullah, dan insya Allah kita semua akan menjadi orang-orang yang dekat dengan Rasulullah SAW. Karena memang disebutkan bahwa al-war'u ma'aman ahab. Seseorang itu akan bersama dengan apa yang dia cintai. Namun kita cinta kepada baginda Nabi, insya Allah kita akan bersama Nabi. Ya. Jamaah rahimakumullah, mari kita ikuti dan kita simak bersama apa yang akan disampaikan oleh beliau. Mudah-mudahan menjadi bekal untuk kita semua. Kami persilahkan pada Syekh serta mutarjim untuk bisa memberikan pengarahan kepada jamaah majelis ta'lim Nurul Yakin pada malam hari ini. Waliyatafadhal ya Syekh. الله يكرمكم حبيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله الحبيب عبد القادر الحسني خير الجزاء، شيخنا وأبونا جميعا وكبيرنا، نسأل الله أن ينفعنا بسره وبركته وبسر جده يوسف بن عابد المغربي الحسني المنتسب روحيا إلى سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم رحمه الله. Beliau Syekh Abdul Salam bin Muhammad Al-Faqir Al-Umari dari Baita Yaman memulai ceramah dan nasihat-nasihat beliau dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana mudah-mudahan kita yang telah mendengar daripada arahan Habib Abdul Qadir, mudah-mudahan kita semua mendapatkan manfaat dunia dan akhirat dan mendapatkan keberkahan yang ada di darah beliau, yaitu kakek beliau yang bernama Habib Yusuf bin Abid Al-Habib Yusuf bin Abid Al-Hasani, yang mana beliau juga adalah keturunan daripada Rasulullah, dan kita akan mendapatkan keberkahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. هذا سيدنا يوسف بن عابد من المغرب من البيت، ويبحث عن شيخه، يبحث في كل مكان أين شيخه أين شيخه أين شيخه. يلقى واحد في الحرم مكي يقول له شيخك فين؟ في حضرموت، شيخك الشيخ أبو بكر بن سالم. أول ما وصل إلى عينات التقى مع سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم، يقول أهلا وسهلا بيوسف ولدي، أنا منتظر لك المدة دي كلها. Jadi diceritakan kakek beliau ini adalah Yusuf bin Abid, berada di kota Maghrib, di kota utara Maroko. Kemudian selama hidupnya mencari guru yang betul-betul mengajarkan ilmu, berputar mengelilingi dunia dan sampailah ke kota Mekah. Di sana beliau bertemu dengan seseorang yang mengatakan kepada beliau, "Ya Yusuf, pergilah ke Hadramaut Yaman. Di sanalah engkau akan mendapatkan gurumu, yaitu Syekh Abu Bakar bin Salim yang berada di kota Ain
Ainat Hadramut Yaman. Dan ketika beliau datang ke kota Ainat, maka bertemulah kepada Syekh Abu Bakar bin Salim, dan beliau berkata kepada Yusuf, marhaban, selamat datang wahai Yusuf bin Abid yang telah lama aku tunggu kedatanganmu. Masya Allah, هذا المجلس إن شاء الله محسوب على سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم. Dan Masya Allah, Alhamdulillah pada malam hari ini juga akan terhubung kita dengan majelis keilmuannya Syekh Abu Bakar bin Salim. لأن المؤسس لهذا المجلس الحبيب عبد القادر حفظه الله والحبيب هاشم بن سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم. Dan di antara pembina dan penceramah juga seluruh rutinnya di majelis ini adalah beliau Habib Abdul Qadir Al-Hasani dan Al-Habib Hashim bin Abdullah bin Syekh Abu Bakar bin Salim. هذا المجلس مجلس نور ومجلس بركة يجب أن نتعاون جميعا عليه. Dan majelis seperti ini, kata beliau, adalah majelis yang penuh dengan cahaya, penuh dengan ilmu, penuh dengan keberkahan. Maka seyogianya bagi kita semua untuk saling membantu untuk mendirikan majelis yang seperti ini. من يخدم في هذا المجلس يخدم النبي صلى الله عليه وسلم. Barang siapa yang berkhidmat membantu majelis ilmu seperti ini, kata beliau, hakikatnya dia membantu ilmu, membantu majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال الله سبحانه وتعالى وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Allah Ta'ala berfirman, maka begitulah mereka yang saling merebut daripada kebaikan. وقال جل وعلا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تتعاونوا على الإثم والعدوان. Kata Allah Ta'ala juga berfirman, maka kalian seyogianya saling membantu daripada kebaikan dan ketakwaan, dan jangan saling membantu daripada kebencian dan kemaksiatan. المجلس ليس خاص بالشيخ يقولوا كيا محمد، ليس له، المجلس للقرية كلها إن شاء الله. Beliau bilang majelis yang seperti ini walaupun didirikannya di sini dan mungkin juga kepemilikan rumahnya dimiliki oleh Haji Fairil atau yang lainnya, tetapi majelis yang ilmu seperti ini dimiliki atau dipunyai seakan-akan seluruh penduduk masyarakat yang di sini. Kullun yata'awan fi hadzal majlis bima yastati' yuqaddimuhu lillah. Semua yang ada di majelis ini atau para hadirin ataupun siapapun yang ada di masyarakat yang dekat dengan majelis ini, maka seyogianya saling membantu apapun yang bisa dibantu karena Allah Ta'ala. Qala jalla wa ala wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Kata Allah Ta'ala, apapun yang kalian lakukan daripada kebaikan karena Allah akan kalian dapatkan laporan tersebut, kebaikan tersebut di hadapan Allah. Wa afdalul amal ba'da al-fara'id khidmat majalis al-'ilm. Dan beliau katakan bahwasanya ibadah yang paling afdal, yang paling baik setelah menunaikan seluruh kewajiban adalah membantu majelis ilmu. Dan majelis ilmu هذا مجلس علم خير من صلاة 1000 ركعة. Kenapa dikatakan? Karena hadir majelis ilmu seperti ini bahwasanya pahalanya melebihi daripada beribadah 1000 rakaat. هل يستطيع أحد أن يصلي 1000 ركعة في اليوم؟ ما يستطيع. Apakah ada seseorang yang mampu dalam sehari melakukan 1000 rakaat? Tidak ada yang mampu. إذا استطاع الإنسان أن يصلي الوتر 11 ركعة ما شاء الله كافي، لكن 1000 ركعة أنت تقوم من هذا المجلس وكأنك صليت 1000 ركعة مقبولة. Kata beliau, kalau ada seseorang yang bisa melaksanakan sunnah witir, sholat witir 11 rakaat setiap malamnya, itu sudah Masya Allah, sangat hebat.
Apalagi tidak ada yang bisa 1000 rakaat, 11 rakaat witir itu sudah hebat. Tetapi dengan hadir majelis seperti ini, seakan-akan setelah berdiri pulang, dia seakan-akan baru selesai melaksanakan 1000 rakaat. وأيضا حضور مجلس علم خير من عيادة 1000 مريض. Dan juga hadir majelis ilmu yang seperti ini sama seperti pahala orang yang mengunjungi, menjenguk orang yang sakit itu 1000 orang sakit. الذي يعود مريض واحد يشيعه 70,000 ملك. فكيف عندما تحضر إلى المجلس كأنك عدت 1000 مريض. Dikatakan bahwasanya barang siapa yang menjenguk satu saja orang sakit, maka dia akan mendapatkan doa 70 malaikat. Tetapi betapa hebatnya apabila ada orang yang ingin hadir majelis ilmu seperti ini dan mendapatkan pahala seperti 1000 kali mengunjungi orang sakit. وحضور مجلس علم أيضا قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أفضل من تشييع 1000 جنازة. Dan juga kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang ketiga adalah barang siapa yang hadir majelis ilmu seakan-akan mendapatkan pahala bertakziah 1000 jenazah. أنتم تعلمون فضل الصلاة على الجنازة قيراط وتشييع الجنازة قيراطين والحضور إلى الدفن 3 قراريط. القيراط الواحد مثل ماذا؟ مثل الجبل العظيم جبل أحد حسنات. هذا جنازة واحدة، فكيف 1000 جنازة؟ كإيش الفضل؟ فضل كبير والله. والله الذي يضيع هذا الخير مجنون والله. Fadilah orang yang takziah satu jenazah saja. Nabi SAW berkata, barang siapa yang mentakziahi, mensolati satu jenazah mendapatkan pahala 1 qirat. Satu qirat. Kemudian takziahnya pun mendapatkan pahala 1 qirat. Dan yang ketiga, mengantar jenazah ke dalam kuburnya juga mendapatkan pahala sebesar 1 qirat. Dan dikatakan 1 qirat itu sebesar gunung Uhud. Sebesar itulah yang didapatkan 3 kali lipat daripada gunung Uhud yang sangat besar. Itu hanya 1 jenazah yang didapatkan, sebesar itu pahala yang didapatkan. Dan bagaimana orang yang menghadiri majelis ilmu seperti seakan-akan 1000 jenazah yang dia datangi. Maka kata beliau, wallahi demi Allah, orang yang tidak berakallah yang menyia-nyiakan hadir majelis ilmu yang seperti ini. Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Dan itulah anugerah daripada Allah Ta'ala yang memberikan anugerah kepada yang dia kehendaki. Abshiru wa aminu. Dan terimalah kabar gembira dan bergembiralah kalian semua. عندما تقوم من هذا المجلس مغفرة أولا للذنوب كامل. Pertama yang kita dapatkan setelah kita berdiri dengan menghadiri majelis ilmu seperti ini akan mendapatkan ampunan daripada Allah. حتى إذا أتى الإنسان لحاجته إلى مجلس العلم يقول الملك وله قد غفرت هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Dan dikatakan apabila walaupun seseorang datang ke majelis ilmu tetapi bukan untuk mencari ilmu, untuk mendatangi temannya, untuk mendatangi misalkan ke teman dan saudaranya saja, atau untuk hajat, menagih hutang dan lain-lain segalanya, bukan karena ilmu, dikatakan kepadanya oleh para malaikat, dia seseorang yang akan mendapatkan keberuntungan yang dikatakan tidak akan menyesal orang yang duduk bersama ulama. Fadlu majalis al-ilm azim.
kelebihan dan anugerah menghadiri majelis ilmu itu sangatlah agung. لا يعلم فضله إلا الله. Tidak ada yang mengetahui seberapa besarnya keagungan itu kecuali Allah. نذكر لكم قصتين مختصرة ونختم المجلس إن شاء الله بركة. أول قصة أن امرأة كانت تسمى مسكينة كانت تخدم في أيام سيدنا عمر بن الخطاب، تبرح كنس المسجد وجالسة في غرفة، مسكينة فقيرة لكنها كانت تخدم مجلس العلم، تكنس لمجلس العلم، تحضر بالقطيفة هذه ترتبها لمجلس العلم، تكنس للمجلس بعدين وكانت تذهب بعدين تنام في الغرفة. Jadi beliau akan yang kedepannya ini menyebutkan dua cerita yang insya Allah setelah selesai dua cerita yang pendek ini akan beliau tutup nasihat beliau pada malam hari ini. Yang pertama kata beliau, diceritakan bahwasanya ada seorang perempuan yang tua itu yang bernama miskinah. Kalau bahasa Arab miskinah itu ya miskin, seorang yang miskin, dan memang beliau kehidupannya tidak mencukupi, tetapi miskinah ini kesehariannya membantu dan senantiasa di dalam majelis Sayyidina Umar bin Khattab. Itu di zaman khalifah kepemimpinan Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab. Dan setiap hari, setiap ada majelis, beliau miskinah ini beliau mencontohkan karpet atau hambal disapui, dibersihkan, dan menyediakan berkhidmat untuk daripada majelis ilmu. بعدين هذه المسكينة توفيت، هذه المسكينة فصلى عليها سيدنا عمر بن الخطاب، صلوا عليها جنازة. بعدين ذهب سيدنا عمر إلى البيت وفي الليل ينام، وعندما نام رأى هذه المرأة لابسة حلل، تاج من ذهب وحل من حرير وفضة، والخدم والحشم كلهم يمشون أمامها ويقول يا مسكينة يا مسكينة يا مسكينة. Kemudian setelah berlalu waktu meninggallah miskinah ini, dan Sayyidina Umar bin Khattab menyolatkannya dan mengantar jenazahnya ke dalam kuburnya. Dan setelah itu Sayyidina Umar bin Khattab tidur ke dalam rumahnya, kemudian bermimpi bahwasanya melihat seorang perempuan yang dia kenal di dalam mimpinya memakai daripada mahkota yang indah, memakai daripada perhiasan yang indah, baju yang indah. Kemudian dipanggillah, wahai miskinah, wahai miskinah. معها موكب كبير من الملائكة ومن الحور العين. أوه هذه مسكينة يا مسكينة. قالت يا أمير المؤمنين ذهبت المسكنة وجاء الغنى الأكبر. قال بماذا نلت هذه المرتبة يا مسكينة؟ قالت بخدمة مجالس العلم. Dilihat oleh Sayyidina Umar, selain yang itu ada juga banyak sekali pembantu atau banyak sekali daripada bidadari surga, dan para malaikat juga mengawal daripada seorang miskinah ini. Dipanggillah lagi, ya wahai miskinah, wahai miskinah. Kemudian dijawab oleh miskinah, wahai Amirul Mukminin Umar bin Khattab, hilanglah kemiskinan dan jangan panggil miskin lagi, karena sudah hilang daripada kemiskinan yang di dunia, tergantilah dengan kekayaan yang sangat besar di dalam surga. هذه كلها المرتبة بماذا؟ بخدمة مجالس العلم. Kemudian ditanya oleh Sayyidina Umar bin Khattab, wahai miskinah, apa yang engkau dapatkan? Apa sebab engkau dapatkan semua yang ini di dalam surga? Kemudian kata miskinah tadi, wahai Umar, aku mendapatkan ini semua berkat daripada berkhidmat untuk majelis ilmu. إذن إن شاء الله مستعدين نخدم في هذا المجلس. Kata beliau, kalau begitu setelah mendengar apa yang ada di dalam majelis ilmu ini, maka kita niatkan untuk bersedia siap untuk membantu majelis ilmu yang seperti ini.
نخدم كلنا إن شاء الله. Semua kita bisa membantu untuk majelis ilmu seperti ini. نتعاون جميعا إن شاء الله لأن المجلس هذا مجلس علم يتبع النبي صلى الله عليه وسلم. Kita saling membantu daripada mendirikan majelis ilmu seperti ini, karena hakikatnya majelis ilmu seperti ini adalah majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بعض الناس يقول أنا أحضر المجلس إذا أتى الشيخ الفلاني. Sebagian mungkin ada orang yang mengatakan bahwasanya aku akan datang majelis apabila ada guru ini yang datang. لا والثاني يقول أنا أريد الشيخ الفلاني. Atau ada juga yang mungkin bisa merequest orang yang punya kedudukan, aku ingin mendatangkan guru ini. لا المجلس لله. Tidak, karena Allah, kata beliau, majelis itu karena Allah. من آوى إلى المجلس فقد آوى إلى الله. Barang siapa yang berjalan menuju ke majelis, maka hakikatnya dia berjalan menuju mendekatkan diri kepada Allah. احضر في مجلس العلم وادعو غيرك وليتكلم من يتكلم. أهم شيء العلم. العلم لا من يهدي بالعلم. العلم أهم شيء. Jadi apabila ingin hadir ke majelis ilmu, kemudian ajak orang lain juga, dan hadir ke majelis ilmu, datanglah karena ingin menimba ilmunya, dan ilmu itulah yang akan didapatkan. آخر نختم بهذه القصة عندما أوقدوا النار على سيدنا إبراهيم نبي الله إبراهيم. أوقدوا نار كبيرة. اللزقة هذه دي تمشي اسمها وزقة. هذه تشب النار. والنار كبيرة بس ناوية شر. والضفدع تأتي بالماء، تحمل الماء من أجل إيش؟ أن تطفي النار. فحكم الله أن من قتل هذه له كم 100 حسنة. الذي يقتل الوزقة والذي يقتل الضفدع هذا عليه 100 سيئة. Jadi beliau akan menutup daripada nasihat beliau dengan cerita yang kedua ini. Diceritakan bahwasanya Nabi Ibrahim alaihissalam pada ketika sudah dibakar dengan api yang sangat besar api yang membara di sekitar Nabi Ibrahim alaihissalam, datanglah dua makhluk Allah, yaitu cicak, yang mana diceritakan cicak ini datang mendatangi kobaran api yang membakar, yang mengelilingi Ibrahim alaihissalam, itu meniup api dengan niat untuk membesarkan api tersebut. Tetapi yang satunya yang katak ini makhluk Allah yang kata dengan niat membawa air yang ada di mulutnya untuk memadamkan api, walaupun air yang dia bawa hanya sedikit. Dan dengan niat yang satu dan niat yang satunya langsung Allah jadikan bahwasanya barang siapa yang membunuh daripada cicak akan Allah tulis 100 kebaikan. Kenapa? Karena dia membantu daripada musuhnya Allah. Jadi kita bunuh mendapatkan kebaikan. Dan yang kedua, barang siapa yang membunuh katak, maka akan ditulis baginya 100 dosa. Kenapa? Karena dia membantu daripada pasukan yang menolong Allah. هذه نواة الخير وهذه نواة الشر، مع أن هذه لا تضر وهذه لا تنفع. النار كبيرة لكن هذه أجرها عظيم عند الله. هذه خابت وخسرت لأنها نواة الشر. إذا نحن نكون مثل من؟ الوزقاء ولا الضفدع؟ نتعاون على الخير ولا نتعاون على الشر؟ Jadi dengan niat yang Allah lihat daripada dua makhluknya yang kecil ini, yang satunya perbuatannya yang kecil yang ingin mematikan api tidak manfaat airnya karena sedikit walaupun tidak bermanfaat, dan yang satunya tiupannya pun tidak mempengaruhi itu akan membesar atau tidak bermanfaat juga. Tetapi yang dipandang oleh Allah Ta'ala
adalah niat yang mereka lakukan. Yang satu berniat untuk kebaikan, yang satunya berniat untuk keburukan. Maka kata beliau, pada malam hari ini kita ingin mengikuti siapa? Mengikuti apa yang diniatkan? Mengikuti niat jeleknya cicak atau niat jeleknya daripada niat baiknya daripada kata tersebut untuk saling membantu daripada kebaikan yang kecil di dalam majelis ilmu seperti ini. إذا نحن نقول يا الله كل من خدم في هذه المجلس أعطاه الصحة والعافية وطولة العمر. Apabila beliau atau kita katakan dan kita doakan barang siapa, ya Allah, wahai Allah, apabila ada seseorang yang membantu majelis ilmu seperti ini, maka aku mintakan kepadamu ya Allah, semoga orang yang membantu tersebut mendapatkan kesehatan, keafiatan dan kepanjangan umur darimu ya Allah. ويبارك إن شاء الله في أولاده إن شاء الله. Dan semoga Allah Ta'ala berkahi kepada orang yang membantu. كل من خدم قدم إلى الله سبحانه وتعالى. Dikatakan bahwasanya barang siapa yang berkhidmah membantu majelis ilmu seperti ini akan terkedepan di sisi Allah Ta'ala. اللهم من تعاون في مجالس العلم وفي هذا المجلس نور اليقين اللهم اقضي له جميع الحوائج يا الله. Ya Allah, dengan keberkahan pada malam hari ini, dengan hadir majelis ilmu, majelis Nurul Yakin ini, maka terimalah dosa-dosa kami dan kabulkanlah hajat-hajat kami ya Allah. وحبيبنا عبد القادر الحسني الله يمتعنا إن شاء الله بالصحة والعافية إن شاء الله. Dan kita doakan Habib Abdul Qadir Al-Hasani mendapatkan sehat wal afiat. حبيب هاشم بن الشيخ أبو بكر بن سالم. Dan kita doakan Habib Hashim bin Syekh Abu Bakar bin Saleh. وصاحب هذا البيت المبارك إن شاء الله. Dan semua yang sahibul bait yang ada di sini insyaallah. وأولاده وزوجته وجميع من يخدم في هذا المجلس يا الله. Dan seluruh anak dan keturunannya dan istrinya semuanya diberkahi, semua yang hadir di majelis ini ya انظر Allah. إلينا يا الله في هذا Pandanglah kami المجلس. di majelis ini ya Allah. اللهم بحق سيدنا محمد Ya Allah, dengan keberkahan Nabi kita Muhammad, وبنور سيدنا dengan محمد cahaya Nabi kita Muhammad, اقبلنا والحاضرين على ما فينا يا الله. terimalah kami yang apa yang ada di diri kami ya Allah. أطل أعمارنا في عافية ورضا يا الله. Terimalah amal-amal kami dengan keridhaan-Mu ya Allah. حسن الخاتمة يا Berikanlah kami dalam الله. keadaan husnul khatimah ya Allah. نظرة يا رب. Pandanglah kami ya انظر Allah. إلينا يا الله. Pandanglah kami ya Allah. أنت الذي جمعتنا Engkau yang mengumpulkan kami, كما جمعتنا أكرمنا. maka sebagaimana Engkau telah kumpulkan kami di sini, muliakan kami ya كما Allah. جمعتنا أغفر ذنوبنا. Bagaimana Engkau telah kumpulkan kami di sini, ampunilah dosa kami ya لا Allah. تردنا خائبين. Janganlah tolak kami ya Allah. ولا عن بابك مطرودين. Kami di depan pintu-Mu, pintu ampunan-Mu, sedang mengetok pintu ampunan-Mu ya Allah. وإن كانت ذنوبنا كثيرة Walaupun dosa-dosa kami sangatlah banyak, وعيوبنا كثيرة aib kami sangatlah banyak, وقلوبنا قاسية dan hati kami hati yang keras ya وعيوننا Allah. ملآنة من الحرام. Mata kami telah melihat yang haram. لأجل سيدنا محمد أكرمنا بالقبول يا الله. Berkat Nabi-Mu Muhammad, maka terimalah ampunan kami ya إن Allah. كان لا يرجوك إلا محسن فالمذنب العاصي إلى من يرجع يا الله. Maka apabila tidak ada yang baik, maka kamilah yang buruk, yang berdosa, meminta kepadamu ya Allah. يا رب Ya Allah, إذا فقط لا تقبل المؤمن والمحسن نحن المذنبون إلى أين نذهب؟ ya Allah, apabila Engkau hanya menerima orang yang mukmin dan orang yang baik, maka kami orang yang berdosa kemana kami mengadu ya Allah? باب من نقصد Kepada pintu mana kami akan tuju? واقفون على بابك. Kami berdiri di hadapan pintu Engkau ya Allah. لم أزل بالباب واقف. Kami senantiasa di depan pintu Engkau ya وارحم Allah. ربي وقوفي. Maka kasihilah kami yang berdiri ya Allah. ارحم وقوفنا على بابك يا الله.
kasihilah kami ya Allah. انظر إلينا يا الله. Pandanglah kami ya Allah. ارحمنا يا الله. Kasihilah kami ya Allah. بركة حبيبنا عبد القادر الحسني وجميع الأولياء أكرمنا يا الله. Berkah kehadiran Habib Abdul Qadir Al-Hasani dan seluruh wali-walimu ya Allah. أعرضوا قلوبكم على الله. Muliakan kami ya Allah, dan kami akan kalian semua hadapkanlah hati kalian kepada Allah. الله ينظر الآن إلينا. Allah sekarang sedang memandang kepada kita. نحن مذنبين. Kami semua merasa orang yang berdosa. نقول بصدق نحن المذنبين. Kita mengatakan kepada diri kita, mengakui bahwasanya kita yang berdosa. يا الله. Ya Allah, يا الله. ya Allah, يا الله. ya Allah. أكرمنا والحاضرين. Muliakan kami dan seluruh orang yang hadir ya Allah. الليلة يا رب Malam ini ya Allah, لا نذهب إلى بيوتنا إلا بصحائف بيضاء إن شاء الله. tidaklah kami pulang ke rumah kami kecuali dipenuhi dengan cahaya ampunanmu ya Allah. تب علينا توبة نصوحة. Terimalah taubat kami, taubat yang nasuha. زكنا بها قلبا وجسما وروحا. Terimalah taubat kami, seluruh badan kami dan roh kami ya Allah. ارحم وقوفنا بين يديك. Kasihilah kami yang berdiri di hadapanmu ya Allah. انظر إلينا يا رب. Pandanglah kami ya Allah. بحق سيدنا محمد يا الله. Berkat Nabimu Muhammad ya Allah. الشقي الحقه بالسعيد يا رب. الشقي يكون سعيدا إن شاء الله. Orang yang belum beruntung atau tidak beruntung akan menjadi beruntung di hadapanmu ya Allah. ونحن يقين أن لا يحضر مجالس العلم إلا سعيد إن شاء الله. Kami meyakini, men'iktikadkan bahwasanya apabila hadir majelis ilmu seperti ini akan menjadi kebanggaan dan menjadi beruntung ya Allah. قرب البعيد يا رب. Maka dekatkanlah orang yang jauh اصلح darimu قلوبنا ya يا Allah. رب. Perbaikilah hati kami ya اغفر Allah. ذنوبنا يا الله. Ampunilah dosa kami ya Allah. ارحمنا يا الله. Kasihi kami ya Allah. ارحمنا يا الله. Kasihilah kami ya Allah. النبي يقول من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. فنحن ضيوفك وضيوف نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang beriman dengan hari akhir, maka muliakanlah tamunya, maka kami di hadapan engkau di majelisnya Rasul engkau ya Allah, kami menjadi tamumu, kami menjadi tamu nabimu, maka muliakanlah kami ya Allah. الله Ya يا الله. Allah, يا الله يا الله. ya Allah, يا الله يا الله. ya Allah, يا الله يا الله. ya يا Allah, الله يا الله. يا كريم يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم لا تدعنا للذنوب، لا تدعنا للمعاصي، لا تدعنا للنار. حسن الخاتمة، حسن الخاتمة وصلاح الأولاد والعاقبة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة amin. في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وأسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم، رب اغفر وارحم، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين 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 بسر الفاتحة. Dan itulah yang beliau sampaikan dan doa-doa yang beliau panjatkan, semoga apa yang kita aminkan dikabulkan oleh Allah Ta'ala, amin ya rabbal alamin. Dan itu daripada penerjemahan ulun salah khilafnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jemaah majelis rahimakumullah, alhamdulillah kita telah mendengarkan apa yang beliau sampaikan, yaitu secara garis besar tentang keutamaan kita hadir di dalam majelis-majelis seperti ini. Mari kita gerakkan diri kita. Ya. Di sini adalah merupakan tempat atau satu wajah peninggalan Rasulullah SAW. Nah, begitu banyak fadilah-fadilah yang beliau sampaikan tentang keutamaan majelis. Insya Allah kita yang berhadir bisa mengajak saudara-saudara dan kerabat kita semua untuk saling mencintai majelis, dan insya Allah dengannya insya Allah akan menghantarkan kita ke tempat yang baik yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.